Ahora vamos a continuar desarrollando estos dos ejercicios que nos va a ayudar a entender el concepto de la suma de coeficientes en una función lineal. Acuérdense que la suma de coeficientes era igualar a f, evaluarlo en 1, es decir, a lo que está dentro de f, en este caso es x, igualarlo a 1. A ver, en esta función igualamos x a 1, entonces quedaría f de 1 igual, veamos cómo se comporta la función. Aquí está x y aquí está también x. ¿Qué nos dice la función? Que lo que está dentro del paréntesis se multiplica por 5 y le restas 3. Hacemos lo mismo. Lo que está dentro del paréntesis, que es 1, lo multiplicamos por 5 y le restamos 3. F de 1 nos va a dar 5 por 1, 5. 5 menos 3 nos da 2. ¿Cuánto es la suma de coeficientes? 2 nada más. Suma de coeficientes igual a 2. Ahora en el otro ejemplo es parecido. F de x menos 3 igual a 5x menos 3. Parece el mismo porque acá también f de x igual a 5x menos 3. Lo que ahora cambia es lo que está dentro del paréntesis, que es x menos 3. Hacemos lo mismo. La suma de coeficientes, recordando siempre que la suma de coeficientes es igual a f de 1. Vamos a igualar lo que está dentro del paréntesis, que ahora es x menos 3, a 1. Entonces decimos x menos 3 igual a 1. Entonces, ¿cuánto vale x? Pasa a sumar. 3 más 1, 4. Y ese valor que hemos hallado lo vamos a reemplazar en la función de aquí. Entonces tenemos, volvemos a copiar f de x menos 3 igual a 5x menos 3. Pero ahora nos piden la suma de coeficientes, que es f de 1. Lo reemplazamos con el valor de 4. Entonces quedaría f de 1 igual a 5 por el valor que hemos hallado. ¿Cuál es el valor que hemos hallado? 4. Menos 3. F de 1 sería 5 por 4 es 20. 20 menos 3 es 17. Entonces la suma de coeficientes acá nos da 17. Entonces veamos dos diferencias entre uno y otro ejercicio. Que aquí la variable que está dentro de la función es x nada más, y aquí es x menos 3. Entonces cada vez que tengamos nada más la variable x, lo único que vamos a hacer es coger los dos coeficientes, 5 y menos 3, y sumarlos. 5 más menos 3, 2. Y en el otro caso hacer el procedimiento que hemos hecho. Gracias.